Yon mga padi, mahanap lamang kita sing kasag, pangbangot sa Kisinlalangka, didingani mga padi, tulos ko na hinikap, ng tulos ko na kinapkap, yan yadi mga padi, bungkang urkalin tugas, siram sini mga padi pangbangot sa Kisinlalangka. Yon, good morning mga padi, good morning mga madi, panibagong araw, panibagong lawod naman kita mga padi mga madi. Siyempre mga padi, pinaimod ko naman na lumaunon ko na itsura. Yan pa lang mga padi mga madi, mahanap kita sing kasag, pangbangot sa Kisinlalangka. Kay diri muna kita niyan mga padi, masiraw san bobotrap, niyan mga padi, mabuso-buso kita, karigos mo ng mga padi habang nangarigos naghahanap sin mga pangbangot sa Kisinlalangka. Pag-abot ko nga ni mga padi sa lawod, tulos ko na binutang ang pagubat ko. Nagbubutang ako mga padi sin pagubat, kay naglulutaw na kita, kay luma na natawo. Ini pa lang napagubat ko mga padi, 2 kilos imidya ini natingga, 2.5 kilos. Matapos ko nga ni mga padi maisulot ang pagubat, tulos ako na nagbuso. Yan tulos man ako na naghanap sing kasag. Yan tulos man ako na nakabagat sing katipay. Didi sa katipay mga padi may nakatago na kasag, kaya tulos ko ini na inabrihan nakatipay, nyan tulos ko na hinikap, tulos ko na kinapkap. Mayad nga ni mga padi kay mauragon pa man ako sa kapkapan. Kaya tulos ko na nakuha ang kasag, bungkang or kalintugas ang pangaran didi sa bulan Sursogon. Badaw mga padi mga madi, bagan talaga ang kagayon sinipang bangot sa gulay. Medyo dako na naklase mga padi, tama-tama na nang gayon ni mga padi pangbangot. Balik naman kita sa irarong mga padi. Ini na binusuhan ta mga padi, hababaw man lang ini mga padi, paliog lang sampato. Yan mga padi ho, may nakatambak naman nakatipay. Tulos ko ini naluway-luway na binungkal, inihikap ko mga padi ang kasag. Di mga padi, uy nakadalagan pa, nakadulag pa mga padi, sayang pa. Di bali mga padi mga madi, pabayaan ta nito, kay didi sa kataning may katipay pa, ini naman ang bungkalunta, ini naman ang hikapunta. Didi nga ni mga padi sa video, luway-luway ko naman na hinikap, luway-luway ko na kinapkap ko lang mga padi, kakapkap ko lang kung nakalublob ang kasag. Oh yadi mga padi ho, kuwa, maurag pa man talaga kita mga padi sa kapkapan. Yadi pa mga padi, nakatanaw pa ako sing katipay, kaya ini, tulos ta naman ini na bungkalon, luway-luway ko naman mga padi na binungkal. Yan, tulos ko naman ini mga padi na hinikap, dinuunang ko ang likod mga padi para diri makadulag. Yan, kuha mga padi. Yan, tama-tama na talaga ini mga padi pangbangot. Yan, padagos nga ni kita mga padi naghanap sing kasag para dagan ang pangbangot ta sa gulay. Yadi mga padi ho, binungkal ko na naman ang katipay. Ay yadi nakaluwas lang ini mga padi. Yan, tulos ini mga padi na nagtago, kaya hinikap ko, aba daw dumalagan pa, ruminabas mga padi. Dako naliwat ini mga padi ho. Oh, sigan dulag mga padi. Abo ada magpabangot ini mga padi. Yan, luminublob mga padi. Aw, mincha na ini mga padi. Kaya tan ini kapkapo no, kuha na mga padi. Basta nalublob mga padi mga madi, madali unta lang makuha ang pangbangot. Uy mga padi mga madi, basi lamang magbisita kamo sa YouTube channel ha. May channel man ako mga padi sa YouTube, Padi Pards TV mang gihapon. Diretso man mga padi mga madi pa-subscribe. Daghanon dito mga padi ang mga video. Sigurado na magi-enjoy kamo. Yan, balik naman nga ni kita mga padi sa irarom para maghanap na naman kita sin mga kasag, bungkang or kalintugas ang pangaran didi sa bulan Sursogon. Yadi nga ni mga padi ho, nakasikop naman ako padi sa katipay. Yan, tulos ko ini mga padi na luway-luway na binungkal. Yan, naimod niyo ito mga padi. Yato dito banda ang kasag ho. Yan, luminoblob. Yan, tulos ko naman ini na kinapkap, tulos ko na hinikap. Yan, med nga ni mga padi kay mauragong pa ako sa kapkapan. Kuha naman padi ang kasag. Yan, makadagdag naman ini sa pangbangot ta sa gulay. Simple hunon man lang mga padi, ang pagbuso sing kasag, ang paghanap sing kasag, nakakarigos ka na, nakapangasag pa. Kaipuhan lang mga padi, maurag ka, magbungkal sang katipay, nan maurag ka, magkapkap. O yadi mga padi, o kinapkap ko naman, pangbangot na naman ini, o kuha na naman mga padi. Bagang pwede na ini mga padi na pangbangot ha. Pwede na da ini mga padi, masakat na kita, pira pa man ang pangbangot mga padi sa gulay na lang ka. O pwede na ini mga padi. Ya hala mga padi mga madi, hanggang didi na lang ang sako video mga padi mga madi. Kung naruyagan niyo ang sako video mga padi mga madi, pa-share man sin na video ko mga padi. Salamat!